Ang husay mga minamahal kong kababayan, pagbaba pa lang po ng eroplano, pagkain kaagad ang sumalubong sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sarap. Big love shoutout at mapagpalang araw po mga minamahal ko pong kababayan. At ito nga po patuloy sa pagtatrabaho po ng ating mahal na Pangulo. Ang pagdating po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Kazan, Russia, pagdalo niya po sa 35 years anniversary ng Russia-Asian Summit, ang pagdalo po ng ating mahal na Pangulo bilang presidente po ng Samahang Asyano. At dito nga po mga minamahal kong kababayan, sobrang napakainit po ng pagsalubong sa kanya ng Russian government, guys. Nakakatuwa, nakaka-proud po talaga. Tingnan nyo naman po. Panoorin nyo po hanggang dulo, mga minamahal kong kababayan. Diba nakaka-proud Pinoy po? Kaya ba nila yan? Ginagawa ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. Mabuhay po ang mga Pilipino. Pang-international po talaga. Diba guys? Sobrang nakaka-proud po guys, diba? Game po sa lahat ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kita nyo naman. Ang galing naman doon. Pagbaba guys ng eroplano, may pasalubong ka agad ng pagkain. At kakain ka po talaga. Siyempre nakakahiya naman kung tatanggi ka niyan. Talagang napakabait nila sa kanilang mga bisita. Kaya lasa ng pagkain, sarap kaya. So ayan, sasakay na po ang ating mahal na Pangulo sa kanilang bulletproof na, ang ganda ng sasakyan guys, no? Ihahatid na po siya doon sa kinaroroonan ng Presidenteng Vladimir Putin. Panoorin niyo po mga minamahal kong kababayan hanggang dulo at sasalubungin po siya ni Presidente Vladimir Putin po sa bulwagan. Ang ganda ng sasakyan. Ay na nga po ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. guys. Ayan po si Presidente Vladimir Putin, ang Pangulo ng Russia. O diba? Halos magsilaki lang para sila. Ayun, face to face na yan guys, oh. Mga minamahal kong kababayan. For the first time yata guys, no? At ayan yata guys yung earphone guys na ilalagay nila para yata po automatic nakatranslate sa English yung sinasabi ng Russian President na sa kanilang language guys, di ba?
Baka automatic po siguro mag-translate siguro sa English yan para maintindihan ng ating mga kababayan o ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. at kanyang mga kasamahan. Kaya inutusan sila ni Presidente Vladimir Putin na isuot po ang earphone. At ayan, nagtalumpati na nga po si Presidente Vladimir Putin. Kaya lang sila lamang po nakakaintindihan niya. Negative po tayo dyan, mga minamahal kong kababayan. Юбилейный саммит является важной вехой развития стратегического партнерства России с ASEAN. Нам с вами предстоит вместе провести завтра пленарное заседание саммита. Papangiti po ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. Но прежде всего хотел бы еще раз At ganoon din po si Presidente Vladimir Putin ng Russia. весь филиппинский народ с прошедшим 12 Pero ang talim makatingin guys, независимости символично, что мы nakakauwi ng Pilipinas ikong makatingin. отмечаем наш национальный праздник День России. Такое приятное совпадение. Pero mukhang mabait naman si Presidente Vladimir Putin. Hindi lang sila nagkakaintindihan talaga ng ng Zelensky, Presidente ng Ukraine. Sobrang laki na ng Russia. Di ba guys? Bakit kaya kailangan niya pang i-under sa kanila yung Ukraine sa pamamahala o sa kanilang state may sariling pangulo na yun kumbaga separate country na yun kasi may sariling pangulo na, so talaga magkakaroon po ng gina kapag ipilit kasi may ilalaban na yun. Katulad po ng mangyayari po dito sa Taiwan, ganun din po, napilit na kukunin, kinukuha ng China. Siyempre may pangulo na po yun, kaya mapipilitan talagang lumaban na lang yung government ng Taiwan. Di ba po mga minamahal kong kababayan? Ang mahirap doon yung ating pong mga kababayan na napakarami po doon. 200 plus po yata yung 200 plus thousand po yata yung mga kababayan po natin doon na OFW at balikbayan na rin. Действует эффективный механизм практической кооперации, включая совместную Российско-Филиппинскую комиссию по торговому и экономическому сотрудничеству. Сегодня у нас хорошая возможность, господин президент, провести оценку текущего состояния российско-филиппинского взаимодействия. Еще раз добро пожаловать. So ayan, nagkakaintindihan naman po sila mga minamahal kong kababayan. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, господин президент. Прежде всего, позвольте мне поздравить вас и поблагодарить за радушный прием, который я почувствовала и со стороны народа, и со стороны правительства. Я сейчас, как председатель АСЕАН, выступая от имени всех государств-членов, благодарю вас за организацию столь важного саммита. Как вы уже сказали, господин президент, сейчас особое время для нашей встречи, поскольку в этом году мы отмечаем 35 лет с момента установления отношений между АСЕАН и Россией. Мы приветствуем усилия, принимаемые соответствующими посольствами. В этом месяце мы отмечаем юбилей инициативы, и в Москве как раз МИД открыл важную выставку, посвященную АСЕАН. Мы надеемся, что и впредь будем проводить политические консультации по линии МИД. Это отличная возможность для рассмотрения других путей взаимодействия. Опять же, выступая как председатель, я хотел бы пригласить Ваше Превосходительство принять участие в 25-м саммите АСЕАН, который пройдет в Маниле в ноябре этого года. Восточно-азиатский саммит важен для создания общей архитектуры, для процветания и стабильности региона. Что касается вопросов торговли и инвестиций, то наше сотрудничество между нашими странами на хорошем уровне. Опять же, благодарю за радушный прием на 4-м заседании МПК, которое прошло в сентябре в Москве. Мы благодарны за стратегический обмен мнениями по различным структурным вопросам.
затрагивающим торговлю между нашими двумя странами. И, как вы сказали, ваше превосходительство, существует множество потенциальных областей для сотрудничества, нам еще предстоит их изучить. Я думаю, что нынешний уровень торговли, хотя он и стабилен, тем не менее, на мой взгляд, не раскрыт полностью. Мы отмечаем, что в ходе встречи, проведенной в Москве, вопросы безопасности и энергетики стали приоритетными направлениями для обеих стран. Поэтому мы считаем, что встречи, взаимодействие между бизнесом позволили России и Филиппинам рассматривать возможности совместных проектов. Мы отмечаем подписание меморандума о взаимопонимании. Этот меморандум охватывает косметику, розничную торговлю. At yan, nagkakaintindihan po sila mga minamahal kong kababayan. Pero ang talimakatingin ni Presidente Vladimir Putin guys, nakakatunaw. Hanggang sa muli po, God bless.